Pemirsa, kita akan masuki habar nang penambaian. Memasuki triwulan kedua tahun 2019, proses lelang kelanjutan pembangunan Rumah Sakit Sultan Suriansyah masih belum jelas, sehingga kelanjutan pembangunan rumah sakit nang berada di kawasan Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan ini kembali terancam mangkrak. Memasuki triwulan kedua tahun 2019, proses lelang kelanjutan pembangunan Rumah Sakit Sultan Suriansyah masih belum jelas, sehingga kelanjutan pembangunan rumah sakit nang berada di kawasan Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan ini kembali terancam mangkrak. Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin, Muhammad Arifin, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Selasa 7 Mei 2019 mamadahakan, belum diketahui pasti pengumuman tender proyek secara terbuka nang dilakukan lembaga pelelangan secara elektronik. Muhammad Arifin berharap dalam pelelangan ini harus ada salah satu pihak kontraktor nang memenangkan tender tersebut, karena bila sampai gagal akan berpengaruh pada kelanjutan pembangunan rumah sakit tersebut. Muhammad Arifin pun tetap optimis pelaksanaan pekerjaan pembangunan rumah sakit milik pemerintah kota tersebut dapat diselesaikan sesuai target. Sambil menunggu proses lelang, maka pihaknya, ujar Muhammad Arifin, akan membenahi bagian pintu masuk ke RSUD Sultan Suriansyah nang sebelumnya berdiri beberapa buah rumah warga. Lahan kosong itu nantinya akan dibuat jalan, trotoar, wan drainase. Muhammad Arifin pun berharap pembangunan Rumah Sakit Sultan Suriansyah nang menjadi salah satu prioritas Pemko Banjarmasin itu untuk bisa diselesaikan dalam tahun 2019 ini. Dilakukan secara multi-years, tentunya harus ada kesepakatan antara legislatif dan eksekutif, sehingga kontraktor nang menyelesaikan pembangunan tersebut kada berubah-ubah. Mekanisme tadi kalau dilihat ada suatu kesepakatan karena masalah teknis dulu, awal diawali kan dulu kajian teknis, oh ini memungkinkankah kita selesai fisik sekian bulan misalnya. Kalau secara flowchart, nah, network planningnya tidak mencukupi, ya artinya secara time schedule tidak mencukupi, ya harus dilakukanlah namanya secara kajian teknis ini. Atau memang kalau dananya tidak mencukupi, ketersediaan pembayaran di rekeningnya anggaran kita di pendapatan belanja daerah kita, itu mungkin saja didorong ke anggaran berikutnya. Multi-years berarti ya, Pak? Ya, artinya itu namanya multi-years. Berarti bagusnya memang multi-years ya, Pak, untuk tidak mengganggu proses. Kalau memang mereka long time, kalau memang jangka waktu, ya memang ada baiknya kita lakukan multi-years. Kalau memang secara ya pendanaan misalnya kada kita punyai. Nah, kalau memang mereka kawa punya dan memang yakinkan ada yang berani menyelesaikan, ya kita terima, ya kan. Sementara itu, alokasi anggaran APBD tahun 2019 untuk kelanjutan pembangunan Rumah Sakit Sultan Suriansyah disediakan sebesar 79 miliar rupiah, termasuk untuk penyediaan alat-alat kesehatan yang menjadi skala prioritas dalam pengoperasiannya rumah sakit tersebut.